Non-delegates tem nenok asoshi tejaklen menden teberi renemja lir, anungji nenok aita front seat nungi tenzüka menyonga alutsü asoshi sadema lapoka yutsür. Non-delegates tem nenok asoshi menden peria yuja lir, anungji front seat nungi tenzüka menyonga alutsü sadema lapoktsür, kanga pelar. Ni kongdang salem maneni ajak dangi, mungdang sangar ajak dangi abener. Taonung mungdang shibangba sentong nung koi naka itogo, aser nenok koi naka tentsü lir, Ao Kaketshir Mungdang mendenti nungi maneni pela agizüker. Tetidang akümtsübo aliba Wapong Tongpang Ozukum, Minister, Mechanical and Housing, Nagaland. Ao Kaketshir Mungdang luden balala nung convener ya anir Züngsem tajungtem, executive, senior executive, tribunal general ya anir membertem, kar village council chairman ya anir yimsüsür tajungtem, tsükong trok sanger yimsüsür, arogo tentet aser lokti tentet nung lenir aser tsüngremlartem, kaketshir lenirtem, taonung asenok den tensema lir government officials, HODs, aser special invitees, aser kar senso tajung ajak, dangi maneni Tsüngrem temeim salem abener. Taonung asenok sentong renema aliba takok ma nung inyaka aotsü asoshi yangi Tsüngremer teyari aser leniba meshia sarasademtsü Dr. Lanu Waling dang asüngdanger. Asenok ajak mokrema lia, Tsüngrem temoatsü jazüka sarasademer. Ajak madak kibur, taküm yanglusang, alima rangben yanglusang, kibur taküm Tsüngrem. Nenem konang, tetushi, nüngsang ajak agütsür. 68 buba 2020 AKM mungdang temoatsü nung nai anir arogo, aser tanü nunga tatembangbuba sentong agitettsüsa nai mapang ta bener arutsüogo, nenem tenüngsang agütsür. Talisa yangi tongtibangsa AKM menden purtemi küm 3 tashi iba AKM bener arudang ne temoatsü jenti ajangshiogo, aser item temoatsütem ya iba mungdang nunga onoki asangsang nung nguogo. Anungji nenem tetushi agütsür. Talisa sentongtem inyaka aruba ajunga nung ne leniba ne taoji tenaru nung nenem tenüngsang agütsür. Tatembangbuba sentong onoki ne ket nung bendanga yutsür. Shilem agirtem, aser anünga aliba nüngdaktem, temoatsü nung onoki renemtettsü. Ne temoatsü jazüka, ne leniba jazüka nung maneni, nenem konang nüngsang tushi agüja, Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Asenok den ano, mezüng aonung nungi tang tashi nung, asen lenir Dr. Longri Nüken atenba Ao Kaketshir Mungdang office ya maneni acknowledge aser, sir nai sentong kata mezütoki kaketshir ama dang aremzüka, mezüng aonung nungi tang nung tashi ajungmesüa na aküm nung onok alidang kanga dang pelar, Deputy Commissioner Mokokchung tentetba asoshia pelaba shisemer. Tanü asenok osang agiba sentong nung lemtetba ama, mezüngbuba nung osang agiba mapang, number A, Pangzüng Luten, number B, Nungtet Luten ta kaken kaken ta agia arua iba report agitsü mapang lapoktsür. Yangi teti akümtsüba aliba, 68buba Ao Kaketshir Mungdang ketdangburtem, tang nung asenok den sentong shibangtsür, Wapong Tongpang Ozüküm, Minister, Mechanical and Housing, Nagaland, aser pa den külemi arurtem, asenok den Dr. Longri Nüken, Advisor, Government of Nagaland, merataket kosa sanger putu yimsüsür, kar yimti nung. Aser yangi 68buba Ao Kaketshir Mungdang sanger ajak dangi Pangzüng Luten tenüng nung Pangzüng osang agütsütsü pela shishia tanaben nokdaker. Tanaben nokdaker kechiyong tanü iba sentong jakdang Pangzüng aji o lemtep mapang nung agizüka yuogo aser lokti nem tali tejangjaba nung angajemtsü atema tanüben yangi iba osang agütsütsü noktaker. Ajak ket nung magütsüteter, mapangai memela. Saka asenok ket nung projector lir, anungji iba nungji nenoki angutsü, aser ni lentet lenteta zünga alutsü merangtsü, idangji tenok tenoka angatettsü ayongzüker. 68-buba Ao Kaketshir Mungdang, Anjeti 15 nungi 17, 2020, tesentepdak kar. Pangzüng. 68-buba Ao Kaketshir Mungdang, Anjeti 15 nungi 17, 2020, kar yimti nung, Süngsashiti omendak ajemdaker, mera keta tajangzük aketba mungdang ka sa, takok tulu nung mungogo, aser iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agütsür. Kar lima lenitsü asoshi shimtetba, merataket Kosasanger putu yimsüsür aküm nung, kar kaketshir telongjemi, mungdang sanger pelasüta jaoka, Aoli Lanuain kaketshirtem, süngsashitsüba aser mungdang takok tulu nung ayongba asoshi, kar yimten arogo, kaketshir telongjem, aser nütsüng nübur senso ajak dang kümrem pelar ta tenüngsang tulu agütsür. Ner maong nung iba mungdang ajanga asen Ao kaketshirtem asoshi süngsashiba tawajem yarendong senti tajung ka yatetogo. Anungji ner abijem sentongla tajung Aoli sangeri alima ama sükshitsü. Tanü Anjeti 17, 2020 anogo. 68-buba Ao Kaketshir Mungdang sangeri süngsashia item pangzüng agizüka renemer. Ka. Teti atema Survival Mokokchung wadang, tali tejangjaba nung aser tajangzük ngua inyaka aotsü asoshi tetiyuba ka yanglutsü. Iba tetiyuba nung Survival Mokokchung, Nükjidong, Mangdang, Luden Tentetyim, Inyakyim, aser Teinyaktsütem amala nüngdakba olen ajak tapensa keta alitsü. Iba Survival Mokokchung tetiyuba lenla ajak nungi asadanga shisadanger tapensaba nung renemtsü asoshi takotet luden ka shimtsü. Ana, mezüng Ao Kaketshir Mungdang Nükjidong aser Mangdang atalokja Mokokchung Law College jenjang tamabai ajungkettsü atema takaratiba nung takotet luden ka shimtsü. Iba luden yagi Mokokchung Law College tia, matok meperi, tashi maitbatem, timtem ajurubatem, aser mera tasen agitsü nüngdakbatem ajak asadanga bushitsü, aser ita ka tsüngda nung Ao Kaketshir Mungdang dangi luden tebushitetbatem bener arutsü. Iba luden tebushitetba dak ajemdaker Ao Kaketshir Mungdangi tajungtiba telemtetba ka agitsü. Asem, Ao Kaketshir class 10 aser class 12 tatidang nung tamatiba jenjang nung takok angurtem nem tetushi agütsüba sentong Ao Kaketshir Mungdangi ayonga agütsü. Iba sentong ya HSLC, HSSLC, board telemdang mesüra tebendang makai aküm agüja tushiba aser maneni parnok ajungshiba sentong ka alitsü. Pezü, Ao Kaketshir Mungdang tawabangba kübok tenteta aliba luden ajak inyakyim nung liru metem alitsü, aser tebentetba küma tashi ishitsü atema yamai lemteta ayur. Mezüngbuba nung, Ao Kaketshir Mungdang kübok tenteta aliba luden ajak kümsük tatakzük küm 5 alitsü. Tanabuba nung, Ao Kaketshir Mungdang kübok tenteta aliba luden ajak nung kodang kümsük abensadir züngsem asemsü lemer ka sü nem anisüngzük agütsütsü, aser parnok melena züngsem tasen shimtsü. Tasembuba nung, Ao Kaketshir Mungdang kübok tenteta aliba luden ajak nung züngsem melenshiyim tashi aser temeten ajak Ao Kaketshir Mungdang ket nung alitsü. Pangzüng pungu, Ao Kaketshir Mungdang Platinum Jubilee Mangmetong 2024, pangzüng 15, koba AKM Commercial Building ka Dimapur nung yanglutsü ta renema ali, meyipa reprangshitsü lemteter. Trok, 67-buba Ao Kaketshir Mungdang Changtongya 2017 pangzüng 5 nung, AKM meyong kiojen aser oset wazüka ayutsü asoshi luden ka shimtsü ta renema aliba mapa küma inyaktsü tanüben nenshia lemteter. Iba luden kümsük küm 5 atema alitsü. Tenet, Aor lanurtem aser kaketshirtem rongsen tajangzük luyimba nung süngsashitsü aser terenlok nung tejakleni aotsü nükjidong aoa mena atalokdaktsütsü atema Ao Kaketshir Mungdangi aja ayanga Aor Entrepreneurs Forum ka tentettsü. Ti, Nagaland Pulp and Paper Corporation Limited, koba Tuli Paper Mill ta ajar, shibanga toktsüsa liquidation tensa ajururji, iba paper mill aser NPPCL amenoka aliba ali ajak Ao Kaketshir Mungdangi tarutsü mapang nung lanu asensor aser nübur arok tajangzük anguba mapa nung amshitettsüsa wazüka ayutsü pangdakpurtem den tongteprateba inyaktsü. Tuku, Ao tetsü oshi oyim benshiba nung süngsashia, aser oshi wazüka ayuba aser terenlok adokdaktsüba wadang nunger aotsü nükjidong nung küm 10 süa. Aji taküm nung agi centennial küm tashi ja litsü, 2020 to 2029. Asa lendong yanglua inyaktsü. 10-buba aser tatemangbuba, Ao Kaketshir Mungdang Platinum Jubilee Mangmetong 2024 pangzüng 6 nung lemteta aliba tanüben nenshia Naga yimten nüchiso bushiba wadang nung nüchiso bushir telok ajaki Naga yimten telongjem asoshi inyaktsü aser telongjem ola ka asütsü ajungshir. Iba ama Naga yimten latet maparen nung Ao Kaketshir Mungdangi takok tashi nungitsü. Ao Kaketshir Mungdang 2020 kar pangzüng luden yamai litsü. Ka, lima lenden Longkümer, tayonger, ana, Aodangnok Ozüküm, asem, Imcha Longkümer, pezü, Sendi Waling, aser pungu, Lolen Toshi, Agim Ripsem Zülur. Osang agütsür, tayonger. Kanga pelar. Yangi, aküm aja aliba, 67-buba Ao Kaketshir Mungdang, tir anir ketdangpurtem, kü tetushi Tongpang Ozüküm, Minister Nagaland, Dr. Longri, Advisor, Mokokchung DC, aküm dakat kar Council Chairman ya lir, kosa sangar putubur, Züngsang shisa nungi putuburtem, aser Ao Kaketshir tajungtem. Tambasa onok nungtet luden züngsempur ajak agi mungdang salem abener. Taoba 67-buba Ao ka shimongdang jangdong nung alidang, mendenburtemji tsükong talongren shimtsü ta mungdang ya nungba ama, taküm onoki iba systemji sa, iba tsükong talongren 69-buba Ao ka shimongdang linitsübur yamai shimba bener arur. Tir, Sangpang Nongtok Yanger, Moayim D. Tsürangkong. Tatong tir, Sangpang Yimjung Senep, Mokongchikit Asükong. Tongti zülur, Sangpang Nikmi Longkümer, Aliba Ongpangkong. Resem zülur, Kongro Nangcheng Kala, Tsitir Yimcheng Kimong, Jangpetkong. Kaket kenu zülur, Sangpang Chuba Meren, Jangdang Jabokong. Saisabong zülur, Sangpang Moameren Pongin, Chuchu Yimlang Langpangkong. Metepela zülur, Sangpang Onenpong Kinyanger, Ongpangkong. Sobaliba zülur, Sangpang Lembuzem Jamir, Longchang Asükong. Sanlenden züngsemtem, Sangpang Mariningsang Chongtia, Sangpang Kilang Yanger, Mokokchung Yim, Wabong Lulen Aier, Longpa Yimsen, Wabong L. Alam Jamir, Ao Senden, Sangpang Sangtinungba Lemtur, Mulung Yimsen, Sangpang Imti Sengkem Ozüküm, Waromung, Wabong Imli Onen, Akoya, Sangpang Imna Kika, Longkong, Wabong Imcha Lemba Waling, Süngratsü, Wabong Nükshi Temjen, Mokongchikit, Wabong Ao Yanger Tsitir, Ao Nokpu, Sangpang Benjong Aküm Longchar Nokpu. Ta item jagi taruba 69-buba Ao ka shimongdang benarutsü. Nüngtet luden züngsemtem, Meren Susang Tayonger, Longmisa, L. Alam Jamir, Ao Senden, Imkong Senep, Jabu, Merang Ozüküm, Mokongchikit, Waromung, Aerdong Aier, Mokongchikit, Imna Kika, Longkong, Imkong Wadi, Tir, Ao ka shimongdang, Dalitemsü, Tir, OKM, Washimong Satem Longkumer, Tir, LKM, Alapong Jamir, Tir, AKDM, Imna Wabang, Tir, JKM, Senangba Longchar, Tir, JKTM, Imli Senep, Tir, TKM ta alitsü. Ano iba den Tribunal asem aser Senior Executive asemji menden tasüburtemi shimba parnoki benaotsü. Temetettsü nung senzülur tazüng toktsür, anungji tasemba ketdangburtemi tajungba nung inyaka aotsü toktsür. Osang agütsür Meren Susang Tayonger. Sentong ana dang jagi arudi, ken ka, Kongro Kilemtula Longkümtsür, la nem tang mapang agütsür. Kanga mungdang tatem tonga arogo, menungra bilemer tempartem salem agi yam. Takok tulu kaket shiri mogo, tenüngsang agütsüdi pa mulung lemtet tulu lir. Aoli kaket shir aru, tanü süngsashidi alima den sengka metemdi, amang tulu agizükba dang, nemilen tali jangrua, tongpang tului na ajar akasüa. Mangmang mangdang tasen ka nai sayua, linük asoshi nai tajungba tela agüjang. Asen atsü tali yulu shir külen, nokin keter noklang nung shisatsü richu sen manger. Aoli kaket shir aru, tanü süngsashidi alima den tsükang metemdi, amang tulu agizükba dang, nemilen tali jangrua, tongpang tului na ajar akasüa. Tekümküm kaket shir mitkar tajung ama noktakang, asen nükla nemi yong na alidang na sawajang. Aoli kaket shir aru, tanü süngsashidi alima den tsükang metemdi, amang tulu agizükba dang, nemilen tali jangrua, tongpang tului na ajar akasüa. Amang tulu agizükba dang, nemilen tali jangrua, tongpang tului na ajar akasüa. Tsüngremi asen Ao kaket shir ajak maneni moajang, kanga pelar. Sentong asem, mungdang shibangtsür o ajaki aküm agüja aliba asen lenir Wabong Tongmang Ozüküm, Minister Mechanical and Housing, Government of Nagaland. Lenir tajung, tang ne mapang agitsü asoshi asüngdanger. Wabong Tongmang Ozüküm, Minister, Mechanical and Housing, Nagaland, ne o metenzükdang, Ao Kaketshir Mungdang, kar kaketshir telongjem aser kar yimteni, na arua tenba tepela tamaitsü sayuner. Temeim, Ao Kaketshir Mungdang mendenburtem, record tibuba AKM Planning Committee Convener, aser pa den yariteper züngsem tajungtem, Ao Kaketshir Mungdang seniors-tem, AKM nung luten balala aika lir, züngsem tajungtem, merataket kar Kosasanger putu Council Chairman ya anir, yimten yimsüsür tajungtem, kar nütsüng nüburtem, kar Village Local Planning Committee Convener ya anir, züngsem tajungtem, Honorable Advisor, okula Dr. Longri Temjen, Deputy Commissioner Mokokchung, Aoli tsüng terok nungi sentepa aliba kaketshir lenirtemi anir, yimtsüng balala nungi arua aliba kaketshir delegates-tem, sentong nung shilem agirtem, tanü nung iba sentong nung atentsü ni mina alur, Mongsenyimti Village Council nungi, Ungma Council nungi, aser Angenyongbang Independent Party, well wishers-tem, teti aküm agüja aliba media nungi metemer tajungtem, aser sentepa aliba mungdang sangertem. Tamasa nenok ajak dangi Tsüngrem temeim salem, küm tasen salem, aser mungdang tepela salem bener arutsür. AKM Planning Committee aser kar students, kar yimteni koba presentation tajung agütsüogo, iba asoshia nenok dang pelaba metetdaktsür, media dang mepishir iba noksa to madoktsü. Tang government-i VIP culture indoker sülen nungi yamala gift to magizüker ya. Saka nenoki pela süda, pela shisa agütsüji, pela süda agizükogo, sempet tajung asoshi pelaba metetdaktsür. January 15 aonung nungi tang iba minute tashi Tsüngremi Ao Kaketshir Mungdang iba lokti mungdangti len ania aruba asenok ajaki meteta lir, Tsüngrem tenüng asanger. Tanü nunga iba tatembang mungdang katettsüsa, Tsüngremi asenok ajak nem taküm tajung moatsü nung Tsüngrem tenüng asanger. Ni Ao Kaketshir Mungdang nung tenzükdang, ozü teniri iba mungdang amungtsü lemtettsü. 2017 nung Changtongya nung amungtsü, 2020 nung Khar, aser 2029 nung Waromung nung amungtsü lemtetba. Onoki lemtetba mungdang nung tentettsüsa, aser iba mungdang nung nia shilem agitettsüsa, Tsüngremi maongka tulu bener arutsü nung sentong yanglur dang apelar aser Tsüngrem tenüng sanga tanü nung yangi noktaker. Mungdang amungba media nung kanga dang junga coverage agütsü arudagi, Naga nunger ajaki reprangdagi, aser ni nisung aika dang asüngdangogo, kar mungdang koma ni asüngdangba nisung ajaki langzübaji, tanü tashi nung parnoki mungdang mungua aruba rongnung, kar mungdang sa tajungtiba tenzüka mungua arudagi ta ajaki langzüogo. Aser ni ya idakji hao ta aser. Asen yimeri kanga junga preparation agir, yamai ya Ao Kaketshir Mungdang ani süngzükdaktsüba atema kanga dang pelar. Kar yimeri iba mi anep alur, yangji tzü inoktsütsü, minoktsütsü asenok mungdang süngerdak keta lir. Junga tenzükogo, junga munga arudagi, junga tembangogo ta asütsüba, tao nung iba mungdang dak keta lir. Anungji kaket shira ajaki, yimya tajung nung tamalen, akimi osang metetdaktsüba ama, yimya tajung nung iba mungdang shibanga yutsütsü, ni ibaji mungdang sangdang mepishir. Aoli sangra ajak yamai ya sentepa amongtsüba mungdang nangzüktsü ya kanga tezübabo masü. Rongsen jenti lalur, nübu jenti atsüker, mapang tesüngmangtsü indoker. Aser idakji shisa pulu, nüken pelem jenti lir. Saka item ajakji tizükteta, item ajakji arema, kar yimi iba mungdang nangzüker, tajungtiba nung Aoli sanger ajak jangratema mungdaktsü nung, kar yimten yimsüsüri anir nütsüng nübur ajak dang pelaba maneni shisemer. Ao Kaketshir Mungdangi nenok nem meyipa agütsütsü kecha mali. Saka ni shiteter, iba mungdang amungba ajanga asen yimtsüng temeket nung physical development dang masü, saka kija kibong ajak nung temelenshin jenti arur alitsü. Tongtibangsa, asen yimer tsüngda telongjem adokba, iba mungdang ajayangtsü mapang, ajurutepa, sensaksema, sentong adongdang, asen yimer tsüngda telongjem adokba, ibaji temoatsü tulutiba ta ni züngshir. Aser temoatsü tulutibajibo, Tsüngrem nungi, nenoki koba mapa tajung Aoli Kaketshir atema inyakogo, Tsüngremi iba temoatsüji nenok nem meyipa agütsütsü ta amanger aser aji asenok mungdang sanger sarasadem südima. 2014, Ao Kaketshir Mungdang juju yimbang nung amungdang, ni Naga Students Federation nung President teinyakdak asü. Iba mungdang nung o jembitsü kü nema shilem agütsü. Onok aika lemsatepoko, iba mapang nung jembiba onük ka, kanga dang tongtibang ta bilem nung, ni tao nung, asenok mungdang sanger den iba onükji ken lemsatepner. Pioneer tag, na, lenir kina ta, talep tatsünger kina ta, tejenba konang nung azü iter yangji mezü meküma ibaji dang jembia kazüba agi, asenoki kodanga tangar memeneptsü. Asen tsüraburtem, parnoki meranga inyakba nung, Tsüngrem taoji aten. Aser iba yongji field aika nung, Naga nunger aika dang nungi, mesüra ajak dang nungi, temaba, mezüngbuba, tulutiba, asen tsüraburtemi ajangzük. Iba jagi Naga nungeri asadanger Aor nem ya, mesüra Aor ya pioneer kina ta nüngja ka agütsüdang ashi. Pioneer ta asüba ya destination ka masüogo. It is just a recognition given to someone for his or her achievements. Tanü parnok achievement nung asen putu iba konangji agirdi. Anungji na, tesüiba naruküm item ya dang jembia magütsü. Item konang naruküm tajung asoshi Tsüngrem tenüng asangtsü, wazüka ayutsü, saka asenoki tanü tesüiba putui nung jembiba ama, tarutsü putui, tanü asen putui kechi inyak ta jembitsüsa, asenok lanurtem talisa lidi ta ni iba challenge ni agütsür. Taküm omen, kanga dang junga, kanga dang kechi rateta benarogo, kanga dang shisaka benarogo. tongtibang onük asem nung dang shia lir, itemlaji tang resolution azüngba nunga aitogo. Mapa küma aotsü nia ayongzüker. Pei tetsü oshi wazüka yutsübaji kanga dang tongtibang. Ni asa mejembiner masü, mangazükner masü saka mixed society nung alir asünung, tongtibangsa chila balala nung, ni Ao oshi ama aodar, mejembiter ta asüba Ao oshi, mangateter asübai konangbo masü, tajangzüka kecha mali, saka situation compelled asüba aika lir. Anungji resolution nung aitba ama, Ao Kaketshir Mungdangi sentong tajung atongang. Seminar aliba mesüng agi kecha masü zao. Seminar nung nisung 100 dang arutsü, 500 dang arutsü, 1000 dang arutsü. Saka mi sa mi bendanglen sükshia lir. Koda penetrate asütsü, sentong tajung atongtsüla. Nenoki sentong tajung atongra, nia yangji tena lir ta nenoki bilemang. Nia atentsü. Aser yangi student dang masü, saka tsüraburtema ajungshiang. Tsürabur daka keta lirko. Anungji na, nüngdakra bangla union unit ajak dangi shidi züluang. Iba resolution mention sa kidang kibok ajaki aizüsa Ao Kaketshir Mungdangi shidi zülur, chila balala nung Ao union nem agüjang. Ao union-i yimtsüng union nem agütsütsü, yimtsüng union-i ajenzüker, pei yimtsüng sasep nung, kilen ajak nung, iba resolution yoktsü. Ta süra bangla tanü resolution ya iba itemlaji takoktsü lenmang kar adoktsü ta bilemer. Tanabuba nung, Ao literature. Tanü koba jenjang nung lir, tenük asünger masünger ta ni question aser. Tangar den, tangar o yamaji ta compare masütsü. Saka tanü koba jenjang nung lir, koba stage nung lir, aji Aor dak apeta sü masü. Aser iba dang jenjang temaba nung alitsü sür nung ta bilemer. Ao Senden kübok, Ao Senden Literature Board-i kanga dang meranga, asenok Ao literature atema inyaktaki, parnok sentong nung Ao Kaketshir Mungdangi maneni nungitsü nia ajungshir. Asenok omen rasa nung ashiba ama, pei pukim, pei sasa, zü senteta alitsüba, aji koda sür tongtibang masütsü. Kanga dang tongtibang. If you are self-reliant, if you are self-sufficient, you are the master of your life. You are the boss in your life. Pei chiyongtsü, pei sasa zü sentetbaji, dignity of labor inyakba dang masü, economic upliftment atema dang masü, osaka being self-reliant is a solution to the root cause of many evils. Nibo aji ta shiteter. Rasa maoyongwa tao nung igi asenok intellectuals tem dang sentepa lir. Anungji nenoki terajemba angatettsü ta amangar. Asen Ao lima tiaken asadangdi, all round development and progress kanga dang stagnant kümogo ta bilemer. Shibai minyak, shibai raksa ta mejembir, koda sür yanglutsü, koda sür tajungtiba aotsü ta asüba nung focus aser. Aori masü süra ni iba oya ni miba agitsü. Business nung reprangang. Mesüra bangla competitive exam nung asang, contract mapa inyakba nung asang, asenok kangabo progress masüba angur. Tangar talangka dang oa adoker. Kenkenbo, ibala competitive spirit, iba ta sama adoka sema saji ta kangabo bilemer. Business tycoon akümtsüba, mesüra bangla well established contractor ka akümtsüba, ajaki mekümtettsü. Saka tazüngertemi, kaketshirtemi merangra bangla education nung yangjibo ajaki takok tulu angutsü, nükjidong adongtsü. Anungji nibo ya Aor dang shiner, asenok education dangi ken jungjunga meyipa odi arung tanaben. Naga nunger IAS anguba last IAS ji 2007 nung Mokokchung ADC aliba Keseno Yhome pa last asütsü. IPS ji 2015 last alitsü. Küm 12, küm 12 Naga nunger IAS amadoker kodi. Naga nunger ta asüdangji Aor atena lir. Akidangbo küm ana asem nung Aor kabo liasü. Ta sa asüba do küm 12 tepena pungur. Aser iba tebilemtsü khuret ajiteta tang PDA government tetuyuba nung Planning Department-i sponsor sa IAS coaching agitsüba Delhi nung. Aji institute tajung kar den tie up ser exam agiba seat 25 atema exam agiba Aor tejang ka aotsür ka lir. Mejangrar asü, aser October nung tangar makok, aser luck agi favor masü. Tia kati madok süra bangla, okay, kecha masü. Mejangrar süra bangla, jangratsüla ta shiner. October makok asünungbo, ajibo tebilemtsü ka lir Aor dang. Tebilemtsü ka lir. Civil servants, civil service aspirants tem ajungshitsü, Naga nunger lanurtem tejakleni tangar mendeba odaktsütsü atema, tang PDA government-i sa IAS scholarship examination ka agiogo. Aser ibaji Chief Minister Corpus Fund nungi sponsor asütsü. Asen Mokokchung jila nungi category, top one category nung kata maliogo. Second category, top two category nung asen Mokokchung jila nungi nisung ka alitsü. Lenir kindo, tanishir kindo, Naga lima anitsü atsü yongra asü koda, tezü danga akümer asü koda, ni ya Aor lanur dang challenge süner di. Arung, asenokbo ken küm küm shidi. Pioneer ta asübaji tsürabur inyakba kodi. Asenoki tanü tendak meinyakrabangla, asenok tesüleni alutsü. Aser kodang asenoki ibaji inyakdi tanü omeni akineba ama, tang watang, aser tarutsü watang nung süngsashia, süngsashia inyaka aotsüba tayongzükba mesüra nükjidongji asangsang nung ataloktsü ta ni amanger. Tao nung ama Aor yimkong senteba lidang, ni olen ka, ni tongtibang ta bilemba ano lemsatepner. Program nung aliba ama, Ao Kaketshir Mungdang nungi tsü atema, aser Ao Kaketshir Mungdang inyakyim tashi ita bener aotsü atema luden balala lir. Item luden ajaki parnok nem nungloktsüba maparen tasüngma junga takok ngua bener aoba ngua lir, parnok dang pelar aser tenüngsang tulu agütsür. Aikati meteta alitsü, aikati memeteta alitsü, North East India nung vernacular paper rongnung Ao Milen, Ao Milen ya tejentiba ka asütsü. Aser iba ya 1933 yangi alir aika masü dang asütsüko. 1933 küm aser obula sübong noklo shiba nem Ao Kaketshir Mungdang ya Samanir rongnung Samanir ta agüja lir. Pai, pa Bangladesh nung Dhaka nung engineering azünger asoshi, yang nung jagi aser Assam nungi tangar tokba newspaper bener arugi, tasembuba Ao Kaketshir Mungdang, Waromung Amungdang, item paper sayua, metemer den jembiteper, Ao Naga Messenger ta adoktsü lemtepba, tanü Ao Milen. Yangjibo 1931 ta lira Waromung, asembuba mungdangji. Ao Milen otsü nung 1933 ta lir. Anaji tera memelara Ao Milen committee buri, aser office temi aji tera rectification agi nung ajungtsü asütsü. Iba paper, tsangsak mopung aiben tenji arogo. Aiben matoktettsüsa, anentsüsa, aiben timtem ajuru. Onok senior, akim nung onok senior temia aiben ajurugo, onok mapang nunga Ao Milen nung aiben timtem ajuru arogo. Saka Ao Milen committee ka lir, item jagi pei mapabo mali ama, tesüngmangtsü sacrifice a nungita tongpuabuba ajanga Ao Milen mesüdaktsü tanü tashi taküm lia arudagi. Lanurtem, külem kaketshirtem, Ao Milen ya asenok Aor atemabo paper ka masü ko no, newspaper ka masü ko ya. Saka asenok Aor kaketshirtem tamang tia nung alidang tesangwai anitepa temaitsü. Tangar chi masü, yi masü ta alidang Aor advancement tejaklen yaoba temaitsü ko. Anungji asenoki Ao Milen ya züba züba magitsüla. Kanga dang sacrifice süteba arogo. Tesüngmangtsü. Nisung ka agia konungbo adoka lirgo Ao Milen. Manener asüngdo. Cap melidaktsüner. Ak metsütsü, ak metsütsü shisa tokten ali. Headingji. Kanga junga chinogo, proof reading o shitak dang angu. Asüngnep to paper nung angu nung, ak mojitsü shisa toktang. Heading nungbo. Nisung kai matok majungtsü, ta aser sacrifice asüba. Heading ta ibaji masü ko, saka nisung kati paper ka adokbaji iba tashi sacrifice aruba kodang. Tanü ama, kaketshirtem, bendang yimsemer nungi sentepa lidang ya, telemtepa tajung agiang kodo. Aor kaketshir aliba kibong ajaki Ao Milen ya paper kakabo agitsü ta lemtet nung, ibaji ki asenok Ao Milen koda tajungtiba akümtsü. Tanga paper memeneba ko Ao Milen-i. Quality tamajung paper tangar dang nungi. Aiben mistake alir saka item ajakji mezüngli. Saka iba ya asenok atema kanga dang senti oset ta angateta. Teinyakertem ya meranga inyakang. Aser Aortem ya talisa kaketshirtemi ano Ao Milen ya ken benarugi azü tiarong, nungi tiarong ta iba temepishiba onokji ka shisemer. Tsüngremi asen Ao kin meimba, len aniba, ajungketba ya kechiba ta reprang dang yonga, bushi dang yonga alu nung, kenang study nungbo tamangba yimsü agizükba nung lua temer. Tamangba yimsü aruba nung külemi kaket shisa liok arung. Anungji Naga nungertem tamang tia nung alidang, chia masü, yia masü ta alidang, Aorbo kaket shisa liok angu. Iba jagi tazünger jenti adok, tulur jenti adok, tejaklen yao. Mapang mapang lir jido, kenkenbo tia nunur amai ajurutsü saka, tesüiba pututem, Aor anitepa Tsüngrem nung tanü kasa asen Aor den lir ta bilemer. Anungji asen Aortemi asen moatsüsang Tsüngrem kodanga mesendoktsüla. Ni laishir masü, arogo nung tenzüker masüji taktsüka dang kenshidi süra Tsüngrem tenüng techisüba saka, Tsüngremi asen Aor moatsüba, ajungketba, tera, jibo Tsüngrem asü nung, tanü iba tayongzükba oa ka shisemer. Tatem nung, Naga lima nung lokti onsara kümogo. Aser lokti ajak nükjidongji tajungdang. Ajak tajungdang. Saka lokti aika, pei indang objective nungi divert sür individual benefit atema inyakba lokti aika lir. Ao Kaketshir Mungdang objective nungi tezülen yaoba lokti masü koda, war na sür ama aser mepishir ama aji shisemer. Shibai tezülen iwagi pei atema inyakdi aji madongtsü, tatembang madongtsü. Akim nung tenzüker, küm nungbo tanutsür tanubur asütsü akok, saka Ao Kaketshir Mungdang ya kanga dang matured organization ako ya. Kanga dang organization tain. Anungji iba amaji Ao Kaketshir Mungdang lenirtem alitsüla ni ta ajungzükra. Aser Aortem ya ano tali asen kaketshir lokti tulutiba nungi ta yaritsü ibaji mepishir. Tao nung, nungtet luteni mendenbur tasen zünga shiogo. Tejenba, parnok lenirtem küm asem tenzüka arudang, koba mapa sa tajung inyaktsütogo, item asoshi Aori nenok nem tenüngsang agütsüra. Ao Kaketshir Mungdang toktsür koba wadang nung amita odi, idakji ano Tsüngrem temoatsü tenang ta ibaji onok sarasadem. Menden tasen, team tasen koba tenüng zünga shiogo, congratulation tulu agütsür. Aküm, süngjem süngjem adang, ajemalua Ao Kaketshir Mungdang ya aidang, mapa tajung inyakang, tasü ita inyakang, aser Ao Kaketshir Mungdang toktsür tokodang, tsüngnep tajung yutsür tokang ni ta nenok dang mepishir. Liyonga aodang, asenok Ao Kaketshir Mungdang den teka amteba inyaktsü jangra tatagi. Anungji ner team Tsüngremi moajang, aser congratulation tulu agütsür. Tao nung, mungdang tembanger asünung, mungdang tsünger ajak nem, mungdang tatembang salem metetdaktsür. Tao nung aser asüng pei pei jakai meyipa aotsü asünung, nenok lenmang nung Tsüngremi len aniang ni ta sarasadema, yangji koa temer. Tsüngremi Ao Kaketshir Mungdang aser Ao kin maneni dang moajangma. Sentong lapokba onok nungi Mungdang choir-i asenok ken agi ajung mesüa arudagi, tang asenoki ano parnok nungi sa Apusoang Kaketshir ta asüba ken choir nungi angashitsü. 68buba Ao Kaketshir Mungdang Choir kanga tebur junga temulungratsü aser jangratemtsüka ken tajung compose sa tena arudar, Choir Committee Convener Reverend Dr. Wati Jamir-i anir, composers aser conductor talisa Obala P. Atu Jamir aser Obala A. Chujang Jamir-i anir, choir members nenoki mungdang sanger ajak temoatsü ngudaktsüba atema Tsüngremi nenok tali moajangma. Sentong pezü, sorry. Melepzü 5 A nung, Wapong S. Panger Ao, Convener, 68buba Ao Kaketshir Mungdang Planning Committee. B nung, 68buba AKM, Kar Local Planning cum Fundraising Committee, kaken kaken ta arua agitsü asoshi mapang melar. Tamasa kü metenokdang, tepela temeim sayuba mapang ka aginer, küm 3 renteta Ao Kaketshir Mungdang aniaruba tepela tamaitsü mapa ka sayuner, ni tenüng nunga shitsü, ni tenüng nunga shidang, pei menen nung noktakatatsü mepishir. Mezüngbuba nung, Sangpang Yimkongwa D, 8, tanabuba nung, Sangpang Sünglem Waling, Tatong 8, tasembuba nung, Sangpang Senang Longchar, Tongti zülur, pezübuba nung, Sangpang Lulen, Rüpsem zülur, pezübuba nung, Kongro Impok Süla Aier, Kaket Kenu zülur, trokbuba nung, Sangpang Moameren Pongen, Sai Sapong zülur, tenetbuba nung, Sangpang Nikmi Longkumer, Metetpela zülur. Nenok ajak, pei menen nung, ken noktakatatsü asoshi mepishir, aser iba mapang nung temeim ka sayuner. Sangpang Moameren Pongen, Sai Sapong zülur, Kongro Impok Süla Aier, Kaket Kenu zülur, Sangpang Nikmi Longkumer, Metetpela zülur, nenok aken iba sabang ya atutsü asoshi asüngdanger. Iba den külemi, ano maneni temeim tepela ka sayuner. Ao Kaketshir Mungdang, mendenbur nungoda, küm 3, kanga dang meranga nungoda yari aruba, parnok züngsemishi ka lir. Mapang kümzüktsü meji nung, parnok tenüng dang zünga shitsü, sentong temer, backstage nung, parnoki pei sempet renemja lir, yangji dang arua agi meja shia agizüktsü asoshi, ibaji asüngdanger tenüng zünga shidi. Tribunals membertem, Sangpang Jemti Longchar, Tribunal General, Wapong Jowawati Longchar, Tribunal Member, Wapong Ayali Aier, Tribunal Member, Senior Executive, Wapong Lepokmeren Jamir, Wapong Tongpang Yanger, Wapong Bendangmeren. Sanen Ludon Züngsemtem, Sangpang Mar Nüngsang, Sangpang Kilang Yanger Longkumer, Wapong Imsü Yanger, Sangpang Panger Onen, Wapong Imjalemba Waling, Wapong Imrong Süngba Ozüküm, Sangpang L. Imli Senep, Wapong I. Sendi Imchen, Wapong Tiayanger Jamir, Wapong Aoyanger Tsüdir, Wapong Oimbong Longchar, Wapong Lulen Aier, Sangpang Sendang Longchar, Sangpang Washimong Sadam Longkumer, Sangpang Imnawapang, Sangpang Alabong Jamir, Sangpang Talitemsü, Sangpang Imli Senep. Ashiba ama parnok sentep temerkelen parnok nung renemja aliba sempet backstage nung arua agizüktsü asoshi asüngdanga ayur. Ano iba den külemi temeim saka sayuner, mungdang kanga dang tebur junga, timtem jendia agia, kar kosa sanger puturi, mapa tajung inyakba asoshi, parnok ajak tenüng nung Council Chairman dang temeim ka sayutsü asüngdanger. Council Chairman iba sabang ya atutsü asoshi asüngdanger. Iba den külemi kar Local Planning Committee Convener yagi ken arutsü asoshi asüngdanger. Local Planning Committee züngsem ajak agi semer ka lir, mapang indoktsü asünung, mapang kümzük semeji, parnok ajak tenüng nung amashir, aser parnok ajak jakata iba semet magütsür, saka parnok asoshia, kasa jir nemjaler, sentep senshir backstage nung arua agizüktsü mepishia asüngdanger. Ano iba den külemi kar kaketshir telongjem parnok na kasaji temeim tepela ka sayuner, ajak tenüng nung kar kaketshir telongjem President iba sabang ya ken arutsü asoshi mepishir. Sentong tenükdang Ao kaketshir mungdang mendenbubai, ajak ayimjemai register asünung, mapang kümzüktsü meji nung, pa den jidang dena, ajak ayimjemai address mesüli. Ni tetidang meima aliba Ao kaketshir mungdang mendenbubai anir, mendenburtem, ketdangburtem, aser yangi iba mungdang kidang sentepa aliba Ao kaketshirtem, temeim nung kodanga mepila aliba Tenur Tongpang Ozukum Minister, aser pai anir agi mungdang nung sentepa aliba kaketshirtem, nenok ajak dang tamasa, onok planning committee, onok züngsem terden lir, onok ajak tenüng nung Tsüngrem temeim salem metetdaktsür. Ya ni kü kecha noktaker masü, saka onok ajak tenüng noktaker asünung, onok ajak aruagi yangi tena aliba ama nenoki bilemdaktsüner. Kar kosa sanger putu mendeni kanga dang yimli tulu agüja, timtem jenti agia, par yimsüsüba tashi tulu tazüokba kübok mungdang tebur junga mungdakja arogo, rongsen aika indoker südi, nenok ajak dang Ao Kaketshir Mungdang tenüng nung tepelaba ibaji shisemer. Kar kaketshir telongjem, küm aika nükjidong yur, kenübo ozü süngkümshi nung, Ao kaketshir ajak jateba, pela shija mungur sensitsü ta sarasadema arnemba, nenok mangdang tulu, tanü nenoki atalokdakja mungdang tebur junga neri anübalua mungdaktsüba asoshi, kar kaketshir telongjem danga pelaba lemsateper. Iba mungdang tebur junga amungbaji, Ao Kaketshir Mungdang Planning Committee masü, saka shitakba nung, item ajak tebur junga inyakba, takok ngua tiptema mungdaktsübaji, kar Local Planning Committee ka lir, aser iba den külemi parnok loknu aika lir, parnokbo iba mungdang kidang ya arua mementeter, saka pei menen lemsar, kanga dang meranga inyaktepdagi. Parnok timtem agiba ajanga asenok tanü tiptema tebur junga amungur, anungji parnok dang pelaba lemsateper. Asenok tamangertem asünung, sarasadem tamang agi asenok alir. Kar arogoi, kanga dang meranga lumia sarasademja, asenok tiptema mungogo, tsüngsangbo mung tajung, ajakji Tsüngremi sarasademba langba, anungji kar Baptist arogo danga kanga dang pelar, choirtem, tanü iba mungdang nung kanga dang pela aser temulungji amungbaji, ni Jangpetkong Sonso Mungdang nung tongtizülur aser menenbuba inyakdang, yangi choir master tsürabur Atuyongdang, pa iba yimtsüng nung council chairman liasü, pa den kanga dang pela küm ishika Tsüngremer Mungdang nung jangratemba inyak, pioneer choir master ka ama mena angudang, kanga dang pelar, aser ni ajua lokti nung anir ta alidang pa angur ano tali nia süngsa shisüsa tanü temoatsü nguogo, choirtemi ken tajung atenba agi mungdang sangar ajak kanga temoatsü nguogo, nenok danga pelaba shisemer. Asenok nüngdak balala tiptema tebur junga anübaluba asenoki temesüng oshi nung volunteers ajar, yangi o asenoko yindu ta ajar, parnoki mejanga amoi, kanga dang timtem arema, mapa ajak tiptema mungdang sangar takinüba atalokdakja anyaruba asoshi, yindutem danga züngsem ajak dang kanga dang pelaba shisemer. Kar Sonso Mungdang ya anir, Sonso sangertem, kanga dang longjemer, takamteper, timtem ajak arema, nübu mapang rongsen indok mesasai Ao Kaketshir Mungdang tebur junga mungdaktsüba anübaluba asoshi, Sonso sangertem danga ajak dang pelaba lemsateper, kibongtem lemsar, yimboksa, anübalua jungdaktsüba asoshi, kibongtem danga kanga dang pelaba lemsateper. Ao Kaketshir Mungdang inyakyim aika lir, standing committee aika lir, item ajaki rongsen agi dang aor, talisa yashi asenoki Ao Kaketshir Mungdang Educational Promotional Trust Award ka agütsüogo, rongsen agi kanga nünga lir ta asüba mapang nung, tanü kar kaketshir telongjemi iba Educational Trust, Promotional Trust Award asoshi koba tela tajung sen aika agütsüogo, iba senti rongsen asoshia pelaba shisemer. Ao Kaketshir Mungdang ketdangburtem, tribunals, senior executive, executive, aser loknu balala küm asem renteta, kanga dang timtem arema ta makai, pei akaba sempet tajungtiba aser pei akaba rongsen indok mesasai Ao Kaketshir Mungdang tiptema tebur junga anyaruba asoshi, Ao Kaketshir Mungdang menenbuba anir, züngsem ajak dang pelaba ibaji shisemer. Onok planning committee ta aser shim, agidang planning committee ji rongsen bushidang kanga timatem, saka tanübo Ao Kaketshir Mungdang, mungdang amungtsü asoshi shisabulu maka Ao Kaketshir Mungdang Corpus Fund Committee ka shima lir. Parnoki, onoki planning committee kechi plan aser, sorry, onoki anticipated budget janglua agütsüba parnoki mulung süa agüja, onok tiptema dang kecha timtem makai rongsen peria parnoki anepalua agütsüba asoshia Corpus Fund Committee danga pelaba ibaji shisemer. Sentong nung tongti shilem agi arur, tao nunga asenok ministerba, asenok den aru den semogo, kaketshir kanga dang meima aliba nisung ka. Tanü Nagaland nung Legislative Assembly mena liasü, saka achitemer mungdang meneba chilia arua tongba asoshi kanga dang pelar. Ao Kaketshir Mungdanger agütsütsü kecha mali, saka ano maneni Ao Kaketshir Mungdang maneni dang meimang nu, yariang manu ta asüba ibaji ka shisemer yamaji. Tongti shilem agir aika asenok den tenerogo, saka tamalenda tepelaba shir asünungji parnok tenüng ajak zünga meshili mapang kümzüktsü meji, shirnoki sa aruagi Ao Kaketshir Mungdangi nübu asüngdangba ama, nübu rongsen agi aru yarogo, parnok ajak dang pelaba shisemer. Asenok district nung tiptema aser mungdang tebur junga mungdaktsübaji, situation azüoka mungdaktsübaji, Deputy Commissioner ya anir, pa kübok government officials ketdangsürtemi anepaluba ajanga tiptema mungu. Tanü Deputy Commissioner asüng na lir, teti Ao Kaketshir Mungdang meima dang yarir, pa aser pa den ketdangsürtema temdanga pelaba ibaji shisemer. Sentong nung workshop ana ta shia agigo, yangji resource person parnok pungu ya agi liasü, parnoki shilem tajung agigo, lanurtem ajak temoatsü nguogo, parnok danga pelaba ibaji shisemer. Sentong tebur jungdaktsübaji moderator agiang tebur ajunger, parnoki tiptema paimi anishia workshop ana tebur junga temdaktsüba asoshi tena danga pelar. Sentong tezüngda nung tezüdangtsü makai tebur junga anepalua sentong na ajurtepdakja anepalubaji Gambhir lir, Gambhir parnok pezü lir, par pezü danga timtem arema amenba aser anepaluba asoshi parnok dang pelaba ibaji shisemer. Tsükong trok president ya anir kaketshirtem yimtsüng balala nungi koi ka sendeba yimya tajung nung tiptema mungdang nung arua tenogo, nenok shilem tajung asoshi nenok danga pelaba shisemer. Jila balala nungi talisa Nagaland nung dang masü, outside Nagaland city balala nungi, unit balala nungi sendeba lir, president ya anir kaketshir aika sendeba lir, nenoka alima talang nungi rongsen indok mesasai, arogi Ao Kaketshir Mungdang longsodaktsüba aser shilem tajung agiba asoshi nenok danga ibaji pelaba shisemer. Kaketshir mi na yimtsüng nung yimsüsürtem aser arogo lenirtem aika arua tensema lir, nenoki nenok sarasadem tamang aser ner chirnurtem tazükba kübok nung anir agi tebur junga anepala mungdaktsüba asoshi yimsüsürtem arogoburtem dang pelaba metetdaktsür. Tiaka yimti yimtsüng nung aser delegates kecha timtem mali mungogo, item ajak anepalutsü asoshi medical team ka iba yimtsüng planning committee anepalu lir, mejanga moi parnoki nüburtem nüngdakba nung yaritsü ta aser parnok sendeba anepaluba asoshi parnok dang pelar. Koda masü nung kitsü kirong atalok nung ta aser fire service anir agi amungba parnoka tang tashi kanga dang timtem arema parnok duty shitak inyakdagi parnok dang kanga pelar. asenok lenmang temesü idakji aiben gari traffic timtem ajur item ajak azüoktsü asoshi traffic control arogi asenok den sema lir, parnok yangibo ato mali kima lir saka parnok dang abula ibaji shisemer. Mediatem, asenok yangi jangratema amener, yangi maruteter, tantsür tamburtem, parnok ajak yimdak nungi aser tesem balala nungi koma mungdai ta asübaji paper ajanga ajurutepdaktsür. Mediatem züngsemai ka aruagi mezüng o nung nungi tang tashi kanga meranga parnoki osang pelenshidagi aser mungdang iba jagi nüburtemi tali shisanger, parnok mediatem dang iba tepelaba shisemer. Tesem balala nungi aruagi sentong sa magiaka, tejaoker mesaka, saka nia yangji wagi shilem kabo angaba ajanga dang agitsü ta aser senso tajungtem aika sentepa lir, nenok ajak dang iba asoshi tepelaba lemsateper. Iba mungdang inyak arudang takok aser tajung ka inyak sema lir bang, ibaji külem züngsem pur tajungtem, committee aser loknu balala tiaritep aser shisatsü ajanga takok nguogo, ya asoshi nenok ajak dang kanga pelar. Inyak arudang tamakok metok meperi kar dang inyak sema lir bang, ibaji kü nung miba agüjang, kü convenership nung amunga asünung ni miba agidi, aser mungdang munga arudang, mungdang sanger tsüngda nunga ano temulung masütsü, temulung majitsü sakar pur metemer tsüngda nung lir bang, aji ama adoktsü, aser tali temeimtep nung tesendaktep yur senshitsü ibaji ayongoker. 69-buba Ao Kaketshir Mungdang ayoktsü asoshi süngsashir abusodang, Tsüngremi Ao Kaketshir Mungdang tali moajangba. Taküm agi mungdang yabo committee balala reprangdang nung tar ya tera medium size dang shima lir. Tang mungdangtiba planning committee convener-i pelaba ajak nung dang shia lemsatepogo. Joko ni talang ka jembitsü ta aliba pai prayer shia tokogo. Kar meshi sema dang lemsateptsü. Idaki akümtsüba aliba akim tir ya anir, ketdangburtem, aser Shri Tongpang Ozukum, Honorable Minister for Mechanical and Housing, Nagaland, aser pa den anidaka arurtem, yimsüsür tajungtem ya anir, iba denji külemi Shri Dr. Longri, Honorable Advisor for Treasury and Account, National Highway, Nagaland, iba denji külemi ano, idaki Mokokchung Deputy Commissioner, pai mapang aben alua, iba sentong nung atemba asoshi, iba ja pelaba lemsateper, iba denji külemi, kar yimsüsü, Council Chairman ya anir, putu yimsüsür tajungtem, ano, Aoli kaketshirtem, idaki, koi ka yimsüngtem nungi, aser zilatem nungi, arua tena lir, tamasa, Local Planning Committee, kar, ajanga nenok ajak den küm tasen salem den Tsüngrem temeim salem lemsateper. Ya mereprang idang azüngbo, Doctor Longrua slip ajir ama do, ni aji züji, joko, jong jong ana zülur bener arua lir. Iba nung ya, ajungmen syllabus nunga teloki, odang correction agi agidaktsüner, ta okila nung metetdaktsür. Ozü kar yimdak. 2020 küm. Aji 2020 ako. Küm. Roker ti buba Ao Kaketshir Mungdang amongtsü atema maongka agütsüba asoshi Ao Kaketshir Mungdang dang kangasa pelaba lemsateper. 2013 küm kar senso mungdangi 2020 dang odi meneteper ji cho, 2020 nung akim amongtsü atema Local Planning Committee ka nisung 31 shimer, iba mapa jayangtsü atema nungloktsü aser iba committees tentet September ita 2013 nungi mezüngbuba meeting mena, tanü tashi nung onoki meeting 58 ben mena liasü. Aser committee teinyaktsü mapatem telemtepa ajak nung kar putu yimsüsürtemi anir, kar Baptist arogo yimer yimsangertem, yimtsüng aser bendanglen alir ajaki nübu, rongsen, shisatsü aser sarasadem agi nungita yariba asoshi ajak dang committee pelaba lemsateper. Roker ti buba Ao Kaketshir Mungdang nung Honorable Minister Wapong J. Keto I-i anir sentong nung tenüng jateta shilem agirtem ajak dang committee pelaba lemsateper. Deputy Commissioner Mokokchung, Superintendent of Mokokchung Police, Chief Medical Officer Mokokchung, Additional Deputy Commissioner Mangkolemba, aser government official, department balala nungi koi keti kanga dang nendaka yariogo, nenok ajak dang pelaba lemsateper. Ano, iba mungdang akatsü atema kishi kinar yimtsüngtem aser kar nunger anakabangtem koina keti nübu, rongsen aser shisatsü agi yaritepogo nenok ajak dang pelaba lemsateper. Kar Gazetted Officers Union-i anir, kar senso koina keti yimtsüng development aser rongsen bushiba nung bendanga yaritepogo nenok ajak dang pelaba metetdaktsür. Iba mungdang amungba osang alima yimsünga prokshia maparen nung media personnel temi shilem tulu agiba asoshi nenok den committee puri pelaba lemsateper. Karbo tebol asütsü ta asüba do media ji aji tebol kümdaktsür aji. Iba mungdang ozü kar yimdak anogo asemnü tashi munga arudang, nenok delegates tanendak aser kima yimjung nung mulung masü mesüra tip matem maparen kar danga ajurushia ali nunga, taonung Iba mungdang atemba tenüng nung, ajakji amadokdaktsüner ta metetdaktsür. Ibajibo mezülu ya aliba ka ni, shenokba agi tera raksar bako. Ano, iba denji repsema. Ozü yimdak. Karbo, bus-i trapsa, iba nungjagi ya tua, parnokji tiamaka. Luagi tsünglanglem nungi shirnok miu miua, washia toko, item to temoatsü kaka ngu ta bilema. Iba jang ashinung mangatettsüji, lemsatsüdi, rasatsüdi. Tamalen, koba nenok atang miu miua toko iba ya Doctor Clark, jaja dak lenmang lir. Iba nungi, ano kodang nenoki tekalen kangi ka angur südi. Iba leni ato nungo jangja jangja bilemtsü ashi. Ta tan mungdang nung koika delegates tem aser invitees tem kar danga tetsüng agi. Iba lenmang nung jajar li nungo iba temoatsüji bener oang ni ta sangoktsür. Tatem nung asenok sadok sadoka mena aliba mungdang ki yangerba nungi tenzüka kilong aser tema tebur junga sobu solem abensadakja ernemteba mapa nung yimer yimsanger aser committee balala koina kati ani bilem arema yaritepogo nenok ajak dang 2020 Akim Local Planning Committee kanga pelaba lemsateper. Iba denji repsema dang, ozü yimerji yim tarok nung lir, alirji, ken ken slip sa sür. Tanem milung milungi, oda mawer najakji adoker. Shiri metsübo yakta tenüngsang agüja altoker litsüba sür nung. Onok tera yim hisapji, hisap agitepdang tera menodaktsüogo. Iba atemaji, tao nung azüngba ya pa lia azüngra ama agidaktsüner ta, yimsüsür tenüng nung aji mepishia metetdaktsür ya. Ya yimsüsür izüluba ka lir. Shiri metsübo. Metsübo asü ya metsü. Ya, timtem ya. Shiri metsübo. Honorable Minister Rural Development, Nagaland. Pai iba mungdang nung agitsüba solar lamp aika agüja jangartema agidaki, iba agütsüba atemaji Khar Village Council-i kanga dang pa dang pelaba pa meliaka lemsateper ta aji sangoktsür. Tsüngremi Ao Kaketshir Mungdang maneni moajang. Koknalim. Sarasadema, yongya taba sentong ka tatembang ya arur asünung, tepelaba meshi yang melitet, Ao Kaketshir Mungdang ya, item nisungtem aser teloktem dang pelara tashiner, tanü asenoki osang agitepa nung committee tem report aika agiogo. Mendenbur ketdangburbo küm asem aruli oli ta aser saka parnok Ao Kaketshir contribution ji küm 20 ta, 10 ta tenzüka asenok asoshi yarir nüburtem. Anungji ni committee tenüng ashidang convener-i arua committee tenüng nung iba sempet tepelaba temaitsü agizükdaktsüner. Mezüng nung Ao Kaketshir Mungdang Corpus Fund Committee convener melir bang member kar arudaktsüner. Tanabuba nung AKM Clerk University. Tasembuba nung Ao Melen Committee. Naga Educational Heritage Committee. AKM Law College Corpus Fund Committee. Padma Shri Nokdenlemba Memorial Trophy Trust Fund Committee. AKM Educational Promotional Trust Fund Award, Trust Award, sorry. Iba den repsema, Rokortibuba Ao Kaketshir Mungdang, takok nung tang tashi ani arutsüsa temulung lema office nungloktsüba ama, iba mungdang aji ayanger planning aser subcommittees tem lir, anungji Planning Committee Convener, Planning Committee tenüng nung na arua, iba sempet agizükdaktsüner. Protocol Committee. Program and Coordination Committee. Reception Committee. Souvenir Committee. And the presentation committee. Kanga dang pelar, Ao Kaketshir nungi ta shirnoki yariogo, maneni Tsüngremi moajang. Kar yimteni outgoing Ao Kaketshir Mungdang mendenburtem dang tepenla temaitsü ka sayuner, anungji mendenburtem yimli bilema nenok noktaka atatsü mepishir. Teloki takama agizük nung junger. Kanga pelar. Kar Kaketshir Telongjem aser kar yimteni, Ao Kaketshir Mungdang Planning Committee dang penlaba temaitsü sayuner, yimli bilema, committee ajak tenüng nung, Ao Kaketshir Mungdang Planning Committee Convener, Wapong S. Panger Ao, center stage-i arutsü mepishir. Kanga pelar, iba den külemi kar Kaketshir Telongjemi kar Ao Kaketshir Mungdang Local Planning Committee danga kanga penlaba lemsateper, kanga pelar. Maneni sentong jagi meyipdi, sentong pungu, menden tasenbur kolizüng agiba mapang. Tang iba mapang nung, roker tibuba Ao Kaketshir Mungdang Nungtet Loden nem mapang agütsür. Tanaben mapang nung, Tsüngrem tenüng asanger. Tang iba mapang nung, tasemburtem tenangzükba kuli agitsü, anungji ni nisung tenüng azüngdang, nenok ajak iba stage atutsü mepishia ter. Aser külen atur, iba tenangzükba zünger külen, parnok tasemburtem moaja sarasademtsütsü, ni Reverend D. Alemla, Associate Pastor, Kar Baptist Arogo dang, la dang asüngdanga ater. Anungji, nenok ajak tang azüngdang yakba yarutsü maneni mepishir. Tir Sangpang Nondok Yanger. Tatongtir, Yimjung Senep. Tongti zülur, Sangpa Nekmi Longkumer. Repsem zülur, Kongro Nangjenkala Tsüdir. Saisabong zülur, Sangpang Moamen Pongin. Kaket kenu zülur, Sangpang Chubamen. Metepela zülur, Sangpang Onenpong. Sübuliba zülur, Sangpang Lembuzem Jamir. Saden Luden Zongsentem, Sangpang Mari Ningsang. Sangpang Kilang Yanger. Wabong Lulen Aier. Wabong L. Alam Jamir. Sangpang Sangtinungba Lemtur. Sangpang Imti Sangkem Ozüküm. Wabong Emily Onen. Sangpang Imna Kika. Wabong Imcha Lemba Waleng. Wabong Nükshi Temjen. Wabong Aoyanger Tsüdir. Sangpang Benjong Aküm Longchar. Yamai süsü koba nenok ya mali aji mezüng nung ni ta asüba ser, tashi nungji nenoki pei sasa pei tenüng azüngtsü, iba sülen ni ashiba nungji anidaktsü ta südi. Anungji tenzüker, ni, ni ta ser pei tenüngji pei sasa shiama. Ni, Rokur Tokobuba, Ao Kaketshir Mungdang, ochi nung, kü taküm, mapang, aser sempet, Ajak agi bendanga tenzüktsü, tanü January 17, 2020, kar yimtiba nung, Tsüngrem aser Aoli Kaketshir Tsüngdang nangzüker. Ano tang, Reverend Alemla, moajang sarasademtsü asüngdanger. Sarasademdi. Kotaker Mungsong, Tsüngremi shimtetba Aolima, mezüng Nagalima Khristan yimsü melendong amenokdak, mezüng Nagalima kaket shisa liok amenokdak, Kibuba nai saklokba Aolima. Iba Aolima nung lisemtsüsa onok nem iba maongka agütsüba asoshi, nenem konang tetushi tulu agütsür. Aoli tukong 600, Aolima tukong 50 lendentsü ajak ajanga prokshia liaka, tepong ka kümer alima asoshi nokdakti ta ozü tsürabur nem tangatetba tajung agüja Mika 129 küm iba Ao Kaketshir Mungdang tenzükdaktsüba Kibuba ozü tsürabur tejak tanü onoki munguaka par tenüng mesangi melitet. Par chirnur semchi semnur anüng nung petinu ama, nüburi nükshiba chirnur nübu tajung sütetdakjangma. Aji oda iba akim tenzüker, tenzüka arurtem jenti dang siaogo, tao nung shirnoki Kibuba Tsüngrem luden balala nung menden toktsüogo, menden puri anir, par taküm aser Kibuba wadang talidang moajang, shirnoki ano iba menden melenzüka tao nung Kibuba, ne tsüngdang aser nübur tsüngdang alima ama tsüngdang tendangzükba tajung agiogo, Kibuba Tsüngrem aji oda tanü nungi parnok wadang tazüng ka nung mejakoka, tenzüka aodang Kibuba anogotem aser kümtem, kena anogo dangbo malirago aser küm ka ama dangbo malirago, süngra küma ajurutsü, süngra anogotema ajurutsü, iba mapang nung parnok tsüngdai motsü külentsü tamajung maitsü, jara tamajung memetongtsü, Kibuba parnok nem tangatetba tajung agüjang, ajemalu amteba tenzüktsü Kibuba Tsüngremi shisatsü agüjang, Solomon nem agütsüba shisatsü parnok nem agüjangma. Aji oda Kibuba Yeremia ainkari, par nüburtem asoshi koda nüktsü yima sarasadema, nüburtem asoshi mepishi parnok nema iba kasa nüktsü agüjangma. Daniel ama tasü tait, Kibuba Tsüngrem shisatsü parnok nem agüjangma. Aji oda Nehemiai koda Kibuba Tsüngrem par lima asoshi nüktsü yima tashi ajunga agi nokdak, agi asoshi Kibuba Tsüngrem tasü ta nokdaktsü Nehemia ama tangatetba agüjangma. Aji oda ano Yosep ama Kibuba Tsüngrem ajemalua ochishia nübur tenzüktsü parnok ajak nem tangatetba tajung agüjangma. Akim nung luden balala nung shirnok sasüngsem tasen züngoka, tao nung nungi Kibuba Tsüngrem parnoki iba wadang benera odir, item ajak nungji tebutep temeimtep nungdang parnok lenania moajang ni ta, Kibuba ajak tenüng nung külemi longjemer, Kibuba Tsüngrem ne dang tashi ain jazüka, item Kibuba Tsüngrem lenirtem ne kabu nungdang bendanga agüja sarasademer saka teti Kibur ya ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong trok dang yarudi, tir o menden toktsür nungi Sangpang Imkongwati, Ao Kaketshir Mungdang tir, pei nung menden agizüker, nüngtok yanger, kaken kaken ta mapang agitsü melar. Maneni salem. 2017 March ita nungi AKM President ta sa arudang sentong aika nung shilem agia temoatsütem jenti ngua arogo. Iba mapang nungi onok iba team ya odang associate sa arurtemibo notice observe sür litsü akok. Ni kodanga sentong nung o mapang talang makir, at the max like 5 minutes, 7 minutes, 4 minutes tang agia saru ya. Taser General Secretary report nung 31 sentong agiba agütsü lir. Taji iba anungba mapang ajak to taonung agitsü ni. Taji oda aremzüka menang ta asüba tamasa shisemer. Tepelaba o aika dang ashitsü lir. Shiaka meshimatsü saka yabo kechi südir saka kangasa pelarago ta shina asüba ni tenüngteta shiner. 2017 to 20 Roker Tibuba Ao Kaketshir Mungdang ketdangbur. Kü den medanger Vice President Sünglemba, Kharimti nungi Lolentushi AGS, Longkhum, Nikmi Longkhumer, Information and Publicity Secretary aliba, Moameren Pongen, Jojo Imlang, Games and Sports Secretary, Imbok Sulayer, Education Secretary. Taser asenok mungdang tongti zülur senangba ta parnok den küm asem jangratema inyaka arogo, mapang ajak nung tsüsem mobunga onshidangogo, saka par pungoi nungeta aliba ajanga tanü iba mungdang tatem nung pelaseta o ka shitsü asoshi noktaker. Ajak dak alia ano yabo balaka special shiner ta shiba asübaji, onok tang 10 year nung ya, for the second time in the history of Ao Students' Conference, tetsür ka külemi liasü. Aser tanga ka togo, tetenzükrago aji joko, taji shilem agia angudang kanga pelara. Abokla special thanks agütsünübaji, aiben lai ni ya tetsüra ta sa mebilem, mapang ajak nung, mapa ajak nung, nungeta physically kodanga la manidang, mentally kanga dang support asü. She was always the backbone. Ta pelaba special thanks shisemer abok. Thank you so much. Aser iba denji tribunal member, general yani member ana, senior executives parsem, aser executives tem tera ana, tsükong president 11 ta parnok den külemi inyaka arudang, jangratema dang inyakogo, aser iba menden tongtetba, iba temoatsü agitettsüsa, tsükongi, yimer kaketshiri, aser Aotsür Aor ajaki, iba temoatsü agütsüba, ni kodanga mamatettsü, aser küm asem inyaka jembia arudang, kenü dang ani, nisung kar meteta mesüli memeteti jashidaktsü alirabang. Asenok Aotsür Aor dang masü, tain tanur shinga restriction mali imaji sü alirabang. Ni aji asa masüji, tao nung iba o jembiba mapang nung nenoki ni tai tokangma. Aser iba grudge, iba the hard feelings that you have, ibaji nenoki toktsü nungbo ni asoshi tarutsü liaodang ano temoatsüji tuluba süjani ta asüba temepeshiba ka. Iba team Roker Tibuba Ao Kaketshir Mungdang ketdangbur tembanga benjong mung kar students-i onok asoshi anenba benjong mung ayongzüktsüba ya. Kar yimteni tzü masen, Kar sensoa jagi ya tashi nungeta takok ma nung iba sentong ya tashi renema alidang, ano Ao Kaketshir Mungdang planning committees, sub-committees, seniors, Luden nung adirtem, ajak tenüng meshiteter saka Ao Kaketshir Mungdang nung alir aser meimertem ajaki nenoki ya tashi nungetdang iba sentong takok anguba ya onok asoshi temoatsü tulutiba. Bilemteter, taoba tesüiba mapang nung kodang angatemjar memetet, kechi me nung angatemjar memetet ta asüba sa asenok aiben iba tensa achirua arogo. Tang iba kar mungdang nungi tenzüka asenoki otsü tasen ka zülur asütsü. Ni mezüng o nung ashiogo, odang ano lepshiner, taküm omen süngsa shidi ta asüba nung ajemdaker, shilem agir opening nungi tenzüka tang tashi nung ajaki ken tenertemi, ajaki iba nung ya tangshi arur. Anogo ana asem, asenok yangi külemi iba mungdang amungdang ni reprangtetba ka, sentong metenzük ser, süngsa shidi ta asüba tangatetba nung arua amenji, tang anogo asem yabo süngsa shitsü tenzüker asenok talidaki meyipa aor, ano taliba nung benshia aotsü ta mangdang ka nibo angur ta shiteter. Anungji tang nungi koba süngsa shi asenoki tenzüker, ya tanen makai süngsa shidi asenoki taruba, tarutsü lima aser tarutsü jenjang asenoki maneni ajungketa yangludima. Asen lenir, Sertongmang Ozüküm ni bilemteter 2016 küm, pai nisa anisenzü kü dang advice agütsüli, imaji sang, imaji sang, yagi arung, yagi wang, sir ta, tanü ne den, iba menden nung anendang platform külemi share asübaji kangasa temoatsü, aser iba ya ni asoshi kanga tongtibang anogo ka, aser kangasa pelaba aji lepsha metetdaktsür. Tatem nung pelabaji shir meshimatsü, taji ajak dang lepshia ashir, kangasa pelar shirnoki rongsen, nübu, shisatsü, aser kodama süba tia nung tongzüka arogo, onoki toktsüka shirnok tasen tim roker tukububa shirnoki ano Ao Kaketshir Mungdang len anitsü, onok koma yari aru yamaji nenoki maneni nungitang ta asüba temepishiba ka, aser tasen shirnok sai tuko ajak dang congratulations in the first place, aser all the very best wishes. Aser tao nung iba menden nungi tir ka ta asüba nener saka asenok ano küm asem kasa tim nung alitsü. Taji Ao Kaketshir Mungdang ajungkettsü, ajungtsü, yanglushitsü nungbo nia teti nung ita alitsü ta asüba nung kü oa temer. Kü tetushi, 60-buba Ao Kaketshir Mungdang mendenburtem, akümtsüba aliba mungdang shibangtsür Wapong Tongpang Ozüküm, Honorable Minister, Mechanical and Housing, Government of Nagaland, mera taket kar lima, kosa sanger putu yimsüsür, pei anir Council Chairman, senso tajungtem, Aoli Tsükong Trok nungi, yimsüsürtem, lenirtem, aser kaketshirtem, nenok ajak dangi, onok 69-buba Ao Kaketshir Mungdang ketdangpur tenüng nung, ni akümtir menden tagizüker sangpang nung tokyanger, pungan, Aoli Tsükong Trokbuba, Tsürangkong, Moayimti yim nungi nenok ajak dang tepela salem metetdaktsür. Temangba yimsü aser kaketshisatsü nung samanir tsükong, Jangpetkong, kar yimtiba nung, 60-buba Ao Kaketshir Mungdang mera keta munga, iba temoatsü ni Tsürangkong Kaketshir Mungdang nem tashi tasen ka süngsashia, iba sabang Leniji 11 ama maongka agütsü nung, Aoli tsükong terok sanger dang kanga pelar. Talisa Tsürangkong Kaketshir Mungdangi iba maongka kü nem agütsü nung nenok danga pelaba lemsateper. Asen jakdang teinyaktsü wadangji kanga tulu asü nung, Aoli tsükong terok nungi yimsüsür, lendirtem, aser shisashir kongro sangpang ajaki shisatsü nübu agi onok ketdangburtem mapang ajak nung yaridaktsüner. Iba den asen tiyanglur Tsüngrem nem, Tsüngremi len anitsü ta kü tamang timla nung tanü asen tendak asen lima asoshi kechi inyaktettsü ta apu südi ta ayongzüker. Koknalem. Osang kar yamai metetdaktsür. Tenla aika arua lir saka mapang maliba ajanga zünga meshiteter. Nenok ajak kanga pelar, Tsüngremi nenok ajak tali moajangma. Donation receipts aika di makir lir, anungji akim reception table nungi arua agitsü mepishir. Ano maneni flag dehoisting ceremony asütsüba akim office ajanga unit presidents tem ajak asenep 7 baji nung conference hall kima atongtsü metetdaktsür. Ano maneni asenoki stage nung backdrop nung logo inoka aliba ya kar kaketshir telongjemi Ao Kaketshir Mungdang nung pela shisa agütsür. Ano maneni AKM Educational Promotional Trust Award atema kar kaketshir telongjemi sen 1,50,000 agütsür, kanga pelar. Ano maneni kar coffee alemtsü iba baya temata circle-en. Nenok sadem sademba mena lia, volunteers temi lema arubaji kar yimdak adokba coffee lir. Anungji aji kanga dang special organic aser taküm asen temang asoshi kanga dang tajangzük agütsüba coffee alitsü aser specially ano tatem sentong koba Akhoya Students Union nungi sayutsüba lir, iba asoshi renemshia kanga dang alert nung atatsü asoshi coffee jagi asenok nem teyari agütsütsü anungji nisung ajaki aji enjoy sa jemang ni ta asüba kar nunger ajak tenüng nung pela lemsaba tayongzükba ka metetdaktsür. Sentong number 7, Salem Khan. Tang Mungdang Choir nem mapang lapoktsür. Sentong nung alir, tatembang leni arur, tetenzük nungi tang tashi nung, sentong ya kinüba ama, shilem ajaki tajungtiba nung agiba asoshi pelaba ano shisemer, asen lenir Wabong Tongpang Ozüküm, alima tendak asen Aor tia aser koma ano tajungba asütsü ta tajungshiba den külemi asen Aor ajungmesü nung maneni ne dang pelar, na ne mapang senti mapang agütsüteta Ao Kaketshir Mungdang meima aruba dang masü saka shisatsü tajung agi lokti ajungshi nung kanga dang pelar. Ken tenertem maneni Tsüngremi moajang, convener, planning and akim aser local sarasademertem ajaki sentong ya kinüba ama, town nunga iba sentong takok ma nung tatembang leni benaru nung maneni tenüngsang agütsür. Asenoki sentong nung agüja lia ama joko 69-buba Ao Kaketshir Mungdang benzü Akoya Kaketshir Telongjem ta lir anungji iba mapang agitsü asoshi tang lapoktsür. tashi temeteter poktetdak, imji yimjung akadak, Tsüngremi shimtetba tebur tajung kar yimti nung mi ana tukur tuku delegates tashi anenzüka, ani süngzüka, tiptema, aja yanga, kok taka meli, süngjem süngjema, agizüka, ane palua, mi 20, 15 January nungi tang tashi yimsüsüri anir, tulu tila ka danga memejangi ani bilem jenti arema, sentong tulu takok nung, tembanga aru nung, nenok ajak dang kanga pelar. Tsüngremi kar yim aser kar kaketshir telongjem pa sentsü wangshi asoshi maneni moajangma. Hai, rekordibuba Ao Kaketshir Mungdang kar yimtiba nung mungdangertem, mi 2023 Ao Kaketshir Mungdang nükla nung ya metangoktsür. Ni, Akoya, Nüngshi Yimkong, Tsüngrem Sabang, Asüngdang Yimkong, Lipokdang, iba tukong ajangdanga arua, obula lijaba anenzükdak mongjen. Tanü Tanela Temeshi putu nung iba tukong nung obula Reverend Dr. E. W. Clark amenoker lia, ozü Akoyai Tsüngrem yimsü tajung meshia bener ao. Iba lenser nung tanü iba tukong kar yimtiba nungi taruba Ao Kaketshir Mungdangti Milentong ajungzüka bener aor ako. O, arung ni, arung. Taoba nung Ao Kaketshir Mungdang ketdangser jenti sütetdak ni Nüngshi Yimkong Akoya. Aoli teshimtetpur obula jungpong lemba sütetdak mongjen ni Asüngdang Yimkong Akoya. Iba tukong nungi jangja lungi nükpeta ranglokdak ni Tsüngrem Sabang Akoya. Ao Mungdang dak Lampangkong, Watsü, Wapong, Washidak ni Akoya. Osak agi Tsüngrem kümteta Ao Sünak aremdak ni Akoya. Asen Aor, Watsü, Wapong, Kongru, Sangpang, aser Kongshir ajak arua, ozü Yimkong nung mi 2023 rokor tukububa Ao Kaketshir Mungdang nung walu atentsü pela shisa jaoker aser yongya atar. Anungji asenok ajaki sarasadema atadi. It's alright, it's okay. You better never come around my way, baby. You better never come around my way, baby. You better never come around my way, baby. I know you looking for the time of your life. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Never give up. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Information ka yamai agütsür, NL07CA 3000, Government High School Khar compound telung nung aliba ya repark tekaraba nung südaktsüner, medical team nungi. 68-buba AKM 2020 Khar yimdak amungba ibaji tatembang asütsü, 2023 Akhoya onok arur. See you in Akhoya in 2023. But for now, it's good night and bye-bye.